Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP tahun 2025, wari si pelimaken. Jadi, kekelengen Tuhan kerina turang senina i bas gelar Yesus Kristus, enda si maba enda kari Pendeta John Terkelin Ginting, enda ia i GBKP Runggun Setiabudi nari, ia wakil ketua Klasis Medan Kampung Lalang. Tepuk tangan lebe. Biar jangan ngantuk. Jadi kekelengen Tuhan, enda lead 2 ogen, Mazmur, bage pe 1 Korinti. Mazmur 133 ayat 1 seh 3 ipindo kami kam sada kata nari. Iya. Mik, kam nakku, kasihkan mik nakku. Bujur, enggo banci benaken. Enggo, enggo, Bang. Keleng ate man senina. Andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina ersada perarih. Bali kap e ras minak wangi si meherga, icucurkenna ku takal Harun, maler ku janggutna, maler ku keraung bajuna jubahna. Ntah bagi embun i Deleng Hermon, si nusur ku deleng-deleng Sion, i je me Tuhan erpadan mereken pasu-pasuNa, kegeluhen si la erkengkerin. Bujur. Bujur man kekelengen kami, Pertua Emeritus, turang kami. Enda ope denga khotbah kari ibaba pendetanta, invokasio, bagenda nina, "O senina-senina, ula medanak perukurenndu i bas perkara kejahaten, bage pe anak-anak si mbaru. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min pemetehndu, tapi i bas rukur bagi kalak dewasa min kam." Enda ibuat i bas 1 Korintus 14 ayat 20. Tema kita membangun Dibata kap enda iserahken kami man pendeta. Bujur. Ya, bujur, Kak. Mari si perdiateken 1 Korinti bindu 3 ayat 1 seh 11. Ogeken kami jenda nari. Serayan Dibata. O senina-seninangku, sanga si e aku labo banci ngerana man bandu bagi pengeranangku nandangi kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna. Aku arus ngerana man bandu bagi man kalak si nggeluh rikutken biak doni, man kalak si medanak denga kinitekenna man Kristus. La banci lang susu kubereken inemenndu, labo nakan keras kubereken man bandu, sebab lenga kam ngasup ngalokensa. Janah genduari pe lenga kam ngasup ngalokensa, sebab kam nggeluh rikutken biak doni denga. Adi sician-cianen kam, janah turah perubaten i tengah-tengahndu, ma kin enda biak doni? Ma kin perbahanenndu e bali ka nge ras kalak si deban? Adi lit si ngatakensa, "Aku arah Paulus," janah lit ka si ngatakenca, "Aku arah Apolos," ma la lit kelebihenndu asa manusia si deban? Ise kin Apolos? Ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca, si negu-negu kam gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kam ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Aku nuansa, Apolos niramsa, tapi Dibata si erbahanca turah. Si nuansa ras si niramsa labo penting, tapi si penting e me Dibata, sebab Ia nge si peturahsa. Si nuansa ras si niramsa sada aron kap. Tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata me upahna rikutken pendahinna sekalak-sekalak. Sebab kami sada aron kap ndahiken dahin Dibata, janah kam me jumana. Kam pe bangunen Dibata kap, rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku. Enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh. Jenari kalak si deban mbangunsa i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunsa. Sebab la lit palas si deban si banci ipajekken seakatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Seh jenda. Kuogeken bahan si enggo lit bas kita, ngarap kami ras-ras kita megisa, sebab enda cukup singkat nge enda, gelah banci kari ras-ras kita mereken masuken. Tema, kita bangunen Dibata kap. Kata perlebe, kenca kita empat wari ndalani Pekan Kebaktin Penatalayanen, enggo melala si dat persinget erpalasken Kata Dibata si jadi patron i bas kegeluhenta, dingen menyadarken kita selaku citra ntah pe gambar Dibata, imago Dei, Kejadin 1 ayat 26. Selaku citra Dibata, iarapken kita sebagai galah gedang Dibata, perpanjangan tangan Allah, guna nehken sura-surana i doni enda. I bas wari si pelimaken enda, ipersingeti ka man banta arah tema, kita bangunen Dibata kap. E me sikerajangen Dibata, bekas tan Dibata. Dibata me si mada kita, e maka la lit dalanta memegahken dirinta. Penjelasen, i bas invokasio, ikataken Paulus kerna dua pola pikir, e me danak-danak ras dewasa. Si iarapken turah i bas perpulungen e, dewasa i bas rukur si mehuli, tapi i bas kejahaten bagi anak-anak min. Si la mehuli e labo perlu kal terampil ndahikenca, tapi i bas si mehuli e min kita ahli ngelakokenca. Enda me si maksudken Paulus. Khotbah, kuta Korinti enda i bas jamanna jadi sada kota perdagangen si cukup meriah bage pe terkenal. Situasi enda erbanca terjadi pelonjaken kemajun i bas erbage bidang, baik ekonomi, pendidiken, agama-agama, ras si debanna. Manusiana pe heterogen, sebab enggo melala i je pendatang. Akibatna, permasalahen pe melala ka turah. La siangkan sapih-sapih perpulungen, si kedungenna pe jadi kelompok-kelompok. Lit kelompok Paulus, lit Apolos, lit Kepas, bage pe lit Kristus. Masing-masing mengklaim dirina si payona. Paulus alu singkat ngatakenca maka kerina e labo perlu ipertentangken, sebab kerina saling sikawiten. Kerina idola masing-masing perpulungen e, dalam tanda kutip, labo lit ertina adi la kin ia erpalasken kempak Dibata. Sebab ibarat sinuan-sinuan, lit si nuan, lit si niram, ntah pe merawatsa, memang penting, tapi si pentingna e me si peturahsa. Paulus mereken teguren man perpulungen gelah ula lit si merasa bahwa ia si pentingna. Sekalak-sekalak enggo ibereken Tuhan kengasupen si pelain-lain, dingen enggo ka nge isikapken Dibata upahna sue ras sukaten si bahan Dibata. Labo erpalasken sukaten manusia. I bas perpulungen enda hal si penting perlu kal iinget, bahwa kerina kalak si tek e me Dibata empuna, bangunen Dibata, e maka erulina bangunen e, adi bangunen e lit kaitenna ras si debanna. Erteguhna ia. Ogen. Masmur 133. Sada ungkapen si isuratken pemasmur kerna uga ulina adi nggeluh si keleng-kelengen. Terlebih kalak si ersenina. Kiniersadan arih e igambarken sebagai sada minak wangi si meherga. Kiniersadan arih terberita ku sekelewet dingen mereken aura si positif. Jadi percakapen mulut ke mulut si kerinana nuriken kiniulin, kedungenna jadi usihen. Enda me si ituriken pemasmur. Minak wangi e me si ibahan jadi minak i bas upacara-upacara keagaman, rikutken tradisi kalak Jahudi, baik i bas penembahen man Dibata bage pe i bas pengurapen, pentahbisen raja-raja. Kiniersadan arih igambarken pemasmur sebagai lambang turahna pasu-pasu si la erngadi-ngadi ibereken Dibata man kalak si tek man baNa. I ja lit kiniersadan arih, i bas si mehuli, i je maler pasu-pasu idur Dibata nari. Adi enggo dung kam ngelaken teh, Deta Ser masuk kam kerina, Deta Ser si mbaru. O Deta Ser, masuk kena kerina, masuk. Adi enggo dung ngelai, mari, mari. Kerina, sada pe ola lit darat. Deta Ser, masuk. Ya, pengkenaina. I bas ndalani kegeluhenta, kita megati jumpa permasalahen. Permasalahen e banci rehna i bas dirinta nari bage pe i luar dirinta. I bas pekan pelimaken enda, ipersingeti kita guna tetap nggit ersukuten man Tuhan. I bas setiap tindakenta, segelah kai pe si lakoken kita, kita meminimalisasi permasalahen. Sebab kita ibarat bangunen Dibata, mulai palasna, dindingna, terus ku tarumna, lit kerina gunana. Sebagai bangunen si nggeluh, kita pe ertanggung jawab guna pebelin bangunen Dibata e. Gelah bangunen Dibata e erbelinna, kita pe arus menggali ras ngergai setiap potensi si lit i bas kita bage pe kalak si deban, baik pandita, pertua, diaken, si gali kera potensina. Kita pe arus menggali potensi enda, janah i bas kita bage pe kalak si deban, erbuena potensi si igali, maka bangunen e banci erulina ras erjilena. E maka penting man banta i bas tengah-tengah gerejanta GBKP, erbuena kalak si terlibat i bas ndahiken dahin Tuhan, i jem kesuksesen dahin-dahin pelayanen. E maka mari ras kita mpebelin bangunen Dibata e, alu mbangun kiniersadanta kerinana. Endam si banci turiken kami. Bujur. Ya, bujur man kam pendeta. Jadi, ibuka kami man kam, kita pertua diaken emeritus. Ise kita si nungkun, adi banci dua kalak saja. Ya. Masuken tah pe lit harus mentambahen i bas waris pelima enda. Adi la lit, ula pelit-lit. Adi lit, erulina, ya. Mari, silakan. Adi la lit kita pertua diaken, pendeta, man kam pendeta, pendeta emeritus, bage pe anak-anak kami Deta Ser, makanya kami suruh tadi masuk, nakku, kami lihat kam di depan semua. Nanti kam juga yang bimbing di perpulungan. Kalau ada pertanyaan kam nggak bisa jawab, itu maksud kami. Makanya kalau setiap ada begini, sudah siap membagikan teh, masuk semua ke dalam. Me bage ninta? Ya. Jadi pertua, man kam di, apa, pendeta. Apai kam lit? Oh ya, silahkan. Sada nari, oh, kam lebe turang ya. Ya, ya. Jadi bujur, enggo mejile tulisen Pendetata Ginting mergana i bas pekanta wari si pelimaken. E mekap ndai arah invokasio, arah ogen ras arah khotbah. Kita bangunen Dibata kap. Jadi, kai kin enda bangunen Dibata enda? Engkai kin maka bangun Dibata? Bangunen Dibata, engkai maka membangun Dibata i doni enda? Kai kin perlu sibangun enda? Gereja bukan gedungnya, bukan pula menaranya. Gereja bukanlah gedungnya dan bukan pula menaranya. Lihat ke dalamnya. Gereja adalah orangnya. Jadi alu bage, ban Korintia enda enggo dikataken bebere kami, jenda pecah nge gereja. Enda bas Korintia enda, jenda gereja si bas seluruh Alkitab, si paling rubat, si paling konflik, si paling pecah. Tapi je kerina enggo pejabat-pejabat nge kerina, si mbaru ia denga jadi pejabat, si ndekah pe je kerinana, enggo pecah i je. Jadi kai nge perlu sibangun? Bangun Dibata enda lit. Bangun ndai em kal telu tekes enda. Em kap uga maka banci terbangun Dibata ndai, terbangun kerajaan Dibata ndai i bas doni enda, erkiteken mulai kin manusia erdosa, manai lit bangunen gereja ngenca lit, bangunen manusia ngenca lit, bangunen kerna kiniteken ras keselamaten ndai, enda me si lanai lit bas kita. Nterem kalak dilo, la piga pagi si ku surga nai suruh Tuhan Yesus. La piga kalak si terpilih, nterem si pilih la piga si selamat nai Tuhan Yesus. Enda bas persoalan bas gereja Korintia enda amin enggo hebat je gereja ndai. Jadi bangunen kai nge enda si perlu, em kap uga maka banci kalak terbangun penandena kerna ise Dibata si reh i surga nari, em kap Dibata si jadi manusia, em kap Tuhan Jesus Kristus ndai gelah paguh penandai ras persadan ras Kristus, sabap bage me nina pekanta selama minggu enda, 2 Korinti 5:17, ise si ersada ras Kristus nge maka enggo terbangun kiniteken ndai. Ise si ersada ras Kristus? Bage me kok sitik bangunen enda, bangunen pengenalan kita Kristus secara pribadi, gelah teremna pe kalak nandai Kristus ndai. Pulah i bas dosa-dosa nari, la ia pagi ku bas neraka ndai. Em sitik bas kami nari, bujur. Bujur turang, mehuli masuken si iberekenndu, enda banci kuakap sicatat kari kerina. Enda me labo perlu ijawab, ya kan, Pendeta? Karena itu adalah masukan. Lit ka si deban, kita si nambahisa masuken. Kita si diberu uga, enggo, man bandu pendeta-pendeta muda yang hebat kerina enda. Cantik-cantik pendeta Klasis Kampung Lalang si diberu. Uga pendeta enggo? Adi enggo, oh ya, silakan. Itu mic-nya, anakku. Ya, bujur. Ya, bujur, Bang, enggo erkiteken kam pe enggo itampilkenndu, isajikenndu bahan sermon enda. Jadi kami nungkun saja ngenca, Bang. Segelah jelas enda, kerna masalah dewasa ras danak-danak. Oke. Kai nge si imaksudken Paulus i bas kitab Korinti enda kerna dewasa ras danak-danak? Oke, perlu mungkin itekankenndu kerna perbedaan antara dewasa ras anak-anak. Oke. Em si pertama, jadi si peduaken, Bang, kerna si ikatakenndu ndai i bas invokasio ndai, ikataken Paulus kerna dua pola pikir, e me danak ras dewasa. Si iarapken turah i bas perpulungen e me dewasa i bas rukur si mehuli, tapi bas kejahaten bagi anak-anak min. Oke. Si la mehuli e labo perlu kita terampil ndahikenca, tapi bas si mehuli e min kita ahli ngelakokenca. Oke. Jadi enda adi kami, perlu memang iperjelasndu ka mulihi, Bang, kerna dewasa i bas rukur, tapi i bas kejahaten bagi anak-anak min. Sebab i bas kitab 1 Korinti enda, Paulus berusaha menekanken bahwa bagi kataken Pendeta Barus ndai, adi kita enggo ersada ras Kristus, kejahatan e aturna ieliminasi, labo hanya sekedar iminimalisir, tapi ieliminasi i bas pendahin pelayanenta. Makana imohonken kami man abang kami, Pendeta Ginting mergana, coba tolong lebe iturikendu ka mulihi man kami, Bang, kai nge maksudna i bas perpulungen e dewasa i bas rukur si mehuli, tapi i bas kejahaten bagi anak-anak min age. E saja ngenca. Bujur. Ya, bujur, turang. Kuakap dua saja ya, adi la lit si deban. Jadi, ise lit? Enggak ada ya. Jadi enda kuakap perlu penjelasan pendeta, mungkin banci jelaskenndu, bujur. Ya, bujur man banta kerina, ma si begi denga kita enda. Ya, apai kari si megisa, ia dat pasu-pasu me bage, si la megisa mulih ka kere kosong. Ya, i bas teks enda, memang sada persinget si ikataken oleh Rasul Paulus man perpulungen si lit i kuta Korinti. Kuta Korinti enda bagenda jelasken kami, ia memang jadi sada ingan si strategis, jadi kota perdagangen, si erbanca meningkat ia secara ekonomi. Janah biasana adi meningkat i bas ekonomi, erteremna jelma reh ku je. Erbage-bage macam latar belakang jelma si reh ku kuta Korinti. E maka, sehubungen ras pertumbuhen ntah pe percepatan i bas erbage bidang si mehuli, bidang si deban pe turah ka, termasuk pe i je soal kiniteken, soal agama-agama, soal pemahamen-pemahamen si dekah ras pemahamen-pemahamen si mbaru, enggo campur je kerina. Istilahna banci kataken enda maun-maun bagi kirik bas taduken, enggo sitipaken je kerina, lanai erpepah. E maka, itekanken Rasul Paulus kal soal kedewasan kiniteken. Soal kedewasan kiniteken. Uga kin kedewasan kiniteken si imaksudken Paulus? Ndai ikataken i bas ogen enda, kerina si lakoken kita i bas tengah-tengah geluhta si tep-tep wari, enda patronna, iketenna, e me irakut ku bas Kristus. Adi irakut ku bas Kristus, berarti biak-biak Kristus e nge si lebih dominan bas geluhta. Adi biak Kristus lebih dominan bas geluhta, semangat rela berkorban, semangat lebih memahami, semangat i bas mengayomi ras si debanna, bage pe kesabaren turah bas ia, e kap kalak si dewasa. Beda ras danak-danak. Adi danak-danak belum memiliki pertimbangan. Ia polos, ya, polos. Anak-anak enda kai pe bas pusuhna ndarat. Maun labo tehna pas ntah lang, tapi pokokna ia polos. Dari segi kepolosan anak-anak pe, bagi kangna Tuhan, adi atendu masuk ku bas kerajaan surga, maka ketulusenndu ngaloken kerajaan Dibata e bagi danak-danak, nina ka nge. Janah i bas paksa enda kataken Paulus, "Adi marenda kukataken man bandu alu kata-kata si lemah lembut, kubereken man bandu susu," nina. "Sebab kueteh merampek denga kinitekenndu, e maka gundari pe bage denga kang kubereken man bandu, sebab adi kuban pe kata-kata si keras, lenga ka bo teralokenndu," nina Paulus. Jadi situhuna lit i je penilaian si idah bahwa seiring dengan percepatan kemajuan i bas Korinti ndai, la berbanding lurus ia ras percepatan pertumbuhan kiniteken. Nah, enda ngatakenca Banci kari bas pikiren kalak, adi enggo meriah je jelma, gua pe enggo dewasa kiniteken jelmana. Langa tentu. Langa tentu. Adi soal kiniteken, ja pe banci bertumbuh, ja pe banci turah. Enda sitik kal cuplikenna kukataken, sentabi. Pertua diaken i rayon C ras pertua diaken i rayon A, ai adi kebiasaan ku mimbar banci nge mantapen si bas rayon C, ula megelut kakakku enda, ia nggo rusur ku rayon C mekin. Engkai? Sebab adi rayon C banci khotbah ia tiap bulan pertua diaken e. Adi rayon A banci lo pernah khotbah. Nah, banci lang, banci kang lit khotbah ma bage. E maka sitik pernah ingan PI marenda bas klasis deban, khotbah i rayon A nari ku rayon C, nina si rayon C nari, "O pandita, kai? Ola kin suruhndu si lajar-lajar ku jenda khotbah," nina. Sebab rayon A nari ia, tapi jah ia pertama khotbah. Lajar-lajar nina. E maka soal tingkat kedewasaan enda si maksudken Paulus, adina bas soal kejahaten bagi danak-danak min, ndai tamaken kami bas istilahna, labo perlu kita terampil berbuat kejahatan. Bodoh saja pe kita lo dalih adi soal urusen kejahaten. Bage maksudken Paulus e. Tapi adi soal kiniulin si mehuli si ngena ate Tuhan, ahli min kita nina. Ai kap e. Nah, penungkunenna, uga kita sebagai kalak si erkiniteken, maun-maun la terbedaken kita keahlinta. Bas si mehuli e pe kita beluh, bas nokoh-nokohi e pe kita terampil. Serayan ka nge kita, tentu je jadi persinget man banta. E maka, gelahna min banci bangunen Dibata enda erbelinna, kita enda ma bangunen Dibata si nggeluh. Labo mungkin banci bangunen Dibata enda banci mejile megah si ban adi la kita berkaiten, berpauten ras bangunen-bangunen Dibata si deban. Si kerjangen Dibata nge kita kerina nina Paulus. E maka bertumbuh jah, bertumbuh je, bertumbuh jah, kerinana lit keterkaitenna, maka bangunen Dibata e erbelinna sebagai bangunen si nggeluh. Ibarat bangunen enda pe adi la kin keterkaiten ia palasna, dingdingna, tarumna, ras si debanna, tentu labo banci nteguh. E maka, si ikataken Paulus ndai, tentu labo lit i je Paulus, Apolos, Kepas, Kristus ras si debanna. Ah ndai hanya si niramsa ras si nuansa, tapi yang paling penting adalah si peturahsa, irakut kerina ku bas Kristus. La perlu kam teraku-aku nina Paulus man perpulungen e. Ban aku je maka mantap ah ndai, ban aku je maka hebat, ban aku je maka banci termurmur ningen, lang, adi la Dibata campur tan, kerina labo banci mejile. Nah, enda pernyataan si terakhir enda perlu man banta kerina, sebab megati tanpa sadar pe kita bas perpulungenta, serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, banci ka nge keakunta i je lebih tinggi. Maju perpulungen e, banci kang kita siakap si hebatna, padahal encalani kita je enggo terhebaten asa sendai. Sadarlah kita, ya, sadar kita. Kita siakap mon si hebatna, tapi enca lanai kita je, banci percepatan kemajuan kalak lebih berlipat-lipat asa enca kita je. Engkai? Sebab kita nge je kapndu sumber konflikna. Adi nina Pendeta Krismas, kam beguna je nina maka tehndu. Adi kita ngusur banca la siangkan bas perpulungenta, kam beguna nina. Adi begu, la banci bas gereja, pelaweslah begu e me bage, bage me ia. Enda me kuakap, Pendeta, bujur. Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP tahun 2025, wari si pelimaken. Jadi, kekelengen Tuhan kerina turang senina i bas gelar Yesus Kristus, enda si maba enda kari Pendeta John Terkelin Ginting, enda ia i GBKP Runggun Setiabudi nari, ia wakil ketua Klasis Medan Kampung Lalang. Tepuk tangan lebe. Biar jangan ngantuk. Jadi kekelengen Tuhan, enda lit dua ogen Mazmur, bage pe 1 Korinti. Masmur 133 ayat 1 seh 3 ipindo kami kam sada kata nari. Iya. Mik, kam nakku, kasihken mik nakku. Bujur, enggo banci benaken? Enggo, enggo, Bang. Keleng ate man senina. Andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina ersada perarih. Bali kap e ras minak wangi si meherga, icucurkenna ku takal Harun, maler ku janggutna, maler ku kerahung bajuna jubahna. Ntah bagi embun i Deleng Hermon, si nusur ku deleng-deleng Sion, i je me Tuhan erpadan mereken pasu-pasuna, kegeluhen si la erkengkerin. Bujur. Bujur man kekelengen kami, Pertua Emeritus, turang kami. Enda ope denga khotbah kari ibaba pendetanta, invokasio bagenda nina, "O senina-senina, ula medanak perukurenndu i bas perkara kejahaten, bage pe anak-anak si mbaru. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min pemetehndu, tapi i bas rukur bagi kalak dewasa min kam." Enda ibuat i bas 1 Korintus 14 ayat 20. Tema kita membangun Dibata kap enda iserahken kami man pendeta. Bujur. Ya, bujur, Kak. Mari siperdiateken 1 Korinti bindu 3 ayat 1 seh 11. Ogeken kami jenda nari. Serayan Dibata. O senina-seninangku, sanga si e aku labo banci ngerana man bandu bagi pengeranangku nandangi kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna. Aku arus ngerana man bandu bagi man kalak si nggeluh rikutken biak doni, man kalak si medanak denga kinitekenna man Kristus. La banci lang susu kubereken inemenndu, labo nakan keras kubereken man bandu, sebab lenga kam ngasup ngalokensa. Janah genduari pe lenga kam ngasup ngalokensa, sebab kam nggeluh rikutken biak doni denga. Adi sician-cianen kam, janah turah perubaten i tengah-tengahndu, ma kin enda biak doni? Ma kin perbahanenndu e bali ka nge ras kalak si deban? Adi lit si ngatakensa, "Aku arah Paulus," janah lit ka si ngatakenca, "Aku arah Apolos," ma la lit kelebihenndu asa manusia si deban? Ise kin Apolos? Ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca, si negu-negu kam gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kam ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Aku nuansa, Apolos niramsa, tapi Dibata si erbahanca turah. Si nuansa ras si niramsa labo penting, tapi si penting e me Dibata, sebab Ia nge si peturahsa. Si nuansa ras si niramsa sada aron kap. Tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata me upahna rikutken pendahinna sekalak-sekalak. Sebab kami sada aron kap ndahiken dahin Dibata, janah kam me jumana. Kam pe bangunen Dibata kap, rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku. Enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh. Jenari kalak si deban mbangunsa i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunsa. Sebab la lit palas si deban si banci ipajekken seakatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Seh jenda. Kuogeken bahan si enggo lit bas kita, ngarap kami ras-ras kita megisa, sebab enda cukup singkat nge enda, gelah banci kari ras-ras kita mereken masuken. Tema, kita bangunen Dibata kap. Kata perlebe, kenca kita empat wari ndalani Pekan Kebaktin Penatalayanen, enggo melala si dat persinget erpalasken Kata Dibata si jadi patron i bas kegeluhenta, dingen menyadarken kita selaku citra ntah pe gambar Dibata, imago Dei, Kejadin 1 ayat 26. Selaku citra Dibata, iarapken kita sebagai galah gedang Dibata, perpanjangan tangan Allah, guna nehken sura-surana i doni enda. I bas wari si pelimaken enda, ipersingeti ka man banta arah tema, kita bangunen Dibata kap. E me sikerajangen Dibata, bekas tan Dibata. Dibata me si mada kita, e maka la lit dalanta memegahken dirinta. Penjelasen, i bas invokasio, ikataken Paulus kerna dua pola pikir, e me danak-danak ras dewasa. Si iarapken turah i bas perpulungen e, dewasa i bas rukur si mehuli, tapi i bas kejahaten bagi anak-anak min. Si la mehuli e labo perlu kal terampil ndahikenca, tapi i bas si mehuli e min kita ahli ngelakokenca. Enda me si maksudken Paulus. Khotbah, kuta Korinti enda i bas jamanna jadi sada kota perdagangen si cukup meriah bage pe terkenal. Situasi enda erbanca terjadi pelonjaken kemajun i bas erbage bidang, baik ekonomi, pendidiken, agama-agama, ras si debanna. Manusiana pe heterogen, sebab enggo melala i je pendatang. Akibatna, permasalahen pe melala ka turah. La siangkan sapih-sapih perpulungen, si kedungenna pe jadi kelompok-kelompok. Lit kelompok Paulus, lit Apolos, lit Kepas, bage pe lit Kristus. Masing-masing mengklaim dirina si payona. Paulus alu singkat ngatakensa maka kerina e labo perlu ipertentangken, sebab kerina saling sikawiten. Kerina idola masing-masing perpulungen e, dalam tanda kutip, labo lit ertina adi la kin ia erpalasken kempak Dibata. Sebab ibarat sinuan-sinuan, lit si nuan, lit si niram, ntah pe merawatsa, memang penting, tapi si pentingna e me si peturahsa. Paulus mereken teguren man perpulungen gelah ula lit si merasa bahwa ia si pentingna. Sekalak-sekalak enggo ibereken Tuhan kengasupen si pelain-lain, dingen enggo ka nge isikapken Dibata upahna sue ras sukaten si bahan Dibata. Labo erpalasken sukaten manusia. I bas perpulungen enda hal si penting perlu kal iinget, bahwa kerina kalak si tek e me Dibata empuna, bangunen Dibata. E maka, erulina bangunen e, adi bangunen e lit kaitenna ras si debanna. Erteguhna ia. Ogen. Masmur 133. Sada ungkapen si isuratken pemasmur kerna uga ulina adi nggeluh si keleng-kelengen. Terlebih kalak si ersenina. Kiniersadan arih e igambarken sebagai sada minak wangi si meherga. Kiniersadan arih terberita ku sekelewet dingen mereken aura si positif. Jadi percakapen mulut ke mulut si kerinana nuriken kiniulin, kedungenna jadi usihen. Enda me si ituriken pemasmur. Minak wangi e me si ibahan jadi minak i bas upacara-upacara keagaman, rikutken tradisi kalak Jahudi, baik i bas penembahen man Dibata bage pe i bas pengurapen, pentahbisen raja-raja. Kiniersadan arih igambarken pemasmur sebagai lambang turahna pasu-pasu si la erngadi-ngadi ibereken Dibata man kalak si tek man baNa. I ja lit kiniersadan arih, i bas si mehuli, i je maler pasu-pasu idur Dibata nari. Adi enggo dung kam ngelaken teh, Deta Ser masuk kam kerina, Deta Ser si mbaru. O Deta Ser, masuk kena kerina, masuk. Adi enggo dung ngelai, mari, mari. Kerina, sada pe ola lit darat. Deta Ser, masuk. Ya, pengkenaina. I bas ndalani kegeluhenta, kita megati jumpa permasalahen. Permasalahen e banci rehna i bas dirinta nari bage pe i luar dirinta. I bas pekan pelimaken enda, ipersingeti kita guna tetap nggit ersukuten man Tuhan. I bas setiap tindakenta, segelah kai pe si lakoken kita, kita meminimalisasi permasalahen. Sebab kita ibarat bangunen Dibata, mulai palasna, dindingna, terus ku tarumna, lit kerina gunana. Sebagai bangunen si nggeluh, kita pe ertanggung jawab guna pebelin bangunen Dibata e. Gelah bangunen Dibata e erbelinna, kita pe arus menggali ras ngergai setiap potensi si lit i bas kita bage pe kalak si deban, baik pandita, pertua, diaken, si gali kera potensina. Kita pe arus menggali potensi enda, janah i bas kita bage pe kalak si deban, erbuena potensi si igali, maka bangunen e banci erulina ras erjilena. E maka penting man banta i bas tengah-tengah gerejanta GBKP, erbuena kalak si terlibat i bas ndahiken dahin Tuhan, i jem kesuksesen dahin-dahin pelayanen. E maka mari ras kita mpebelin bangunen Dibata e, alu mbangun kiniersadanta kerinana. Endam si banci turiken kami. Bujur. Ya, bujur man kam pendeta. Jadi, ibuka kami man kam, kita pertua diaken emeritus. Ise kita si nungkun, adi banci dua kalak saja. Ya, masuken tah pe lit harus mentambahen i bas wari si pelima enda. Adi la lit, ula pelit-lit. Adi lit, erulina, ya. Mari, silakan. Adi la lit kita pertua diaken, pendeta, man kam pendeta, pendeta emeritus, bage pe anak-anak kami Deta Ser, makanya kami suruh tadi masuk, nakku, kami lihat kam di depan semua. Nanti kam juga yang bimbing di perpulungen. Kalau ada pertanyaan kam nggak bisa jawab, itu maksud kami. Makanya kalau setiap ada begini, sudah siap membagikan teh, masuk semua ke dalam. Me bage ninta? Ya. Jadi pertua, man kam di, apa, pendeta. Apai kam lit? Oh ya, silahkan. Sada nari, oh, kam lebe turang ya. Ya. Jadi, bujur, enggo mejile tulisen Pendetata Ginting mergana i bas pekanta wari si pelimaken. E mekap ndai arah invokasio, arah ogen ras arah khotbah. Kita bangunen Dibata kap. Jadi, kai kin enda bangunen Dibata enda? Engkai kin maka bangun Dibata? Bangunen Dibata, engkai maka membangun Dibata i doni enda? Kai kin perlu sibangun enda? Gereja bukan gedungnya, bukan pula menaranya. Gereja bukanlah gedungnya, dan bukan pula menaranya. Lihat ke dalamnya. Gereja adalah orangnya. Jadi alu bage, ban Korintia enda enggo nikataken bebere kami, jenda pecah nge gereja. Enda bas Korintia enda, jenda me gereja si bas seluruh Alkitab, si paling rubat, si paling konflik, si paling pecah. Tapi je kerina enggo pejabat-pejabat nge kerina, si mbaru ia denga jadi pejabat, si ndekah pe je kerinana, enggo pecah i je. Jadi kai nge perlu sibangun? Bangun Dibata enda lit. Bangun ndai em kalak telu tekes enda. Em kap uga maka banci terbangun Dibata ndai, terbangun kerajan Dibata ndai i bas doni enda, erkiteken mulai kin manusia erdosa, manai lit bangunen gereja ngenca lit, bangunen manusia ngenca lit, bangunen kerna kiniteken ras keselamaten ndai, enda me si lanai lit bas kita. Nterem kalak dilo la piga pagi si ku surga nai Tuhan Yesus. La piga kalak si terpilih, nterem si pilih la piga si selamat nai Tuhan Yesus. Enda bas persoalan bas gereja Korintia enda amin enggo hebat je gereja ndai. Jadi bangunen kai nge enda si perlu, em kap uga maka banci kalak terbangun penandena kerna ise Dibata si reh i surga nari, em kap Dibata si jadi manusia, em kap Tuhan Yesus Kristus ndai gelah paguh penandai ras persadan ras Kristus, sabap bage me nina pekanta selama minggu enda, 2 Korinti 5:17, ise si ersada ras Kristus nge maka enggo terbangun kiniteken ndai. Ise si ersada ras Kristus? Bage me kok sitik bangunen enda, bangunen pengenalan kita Kristus secara pribadi, gelah erteremna pe kalak nandai Kristus ndai. Pulah i bas dosa-dosa nari, la ia pagi ku bas neraka ndai. Em sitik bas kami nari, bujur. Bujur turang, mehuli masuken si iberekenndu, enda banci kuakap sicatat kari kerina. Enda me labo perlu ijawab, ya kan, Pendeta? Karena itu adalah masukan. Lit ka si deban, kita si nambahisa masuken. Kita si diberu uga, enggo, man bandu pendeta-pendeta muda yang hebat kerina enda. Cantik-cantik pendeta Klasis Kampung Lalang si diberu. Uga pendeta enggo? Adi enggo, oh ya, silakan. Itu mic-nya, anakku. Ya, bujur. Ya, bujur, Bang, enggo erkiteken kam pe enggo itampilkenndu, isajikenndu bahan sermon enda. Jadi kami nungkun saja ngenca, Bang. Segelah jelas enda, kerna masalah dewasa ras danak-danak. Oke. Kai nge si imaksudken Paulus i bas kitab Korinti enda kerna dewasa ras danak-danak? Oke, perlu mungkin itekankenndu kerna perbedaan antara dewasa ras anak-anak. Oke. Em si pertama, jadi si peduaken, Bang, kerna si ikatakenndu ndai i bas invokatio ndai, ikataken Paulus kerna dua pola pikir, e me danak ras dewasa. Si iarapken turah i bas perpulungen e me dewasa i bas rukur si mehuli, tapi bas kejahaten bagi anak-anak min. Oke. Si la mehuli e labo perlu kita terampil ndahikenca, tapi bas si mehuli e min kita ahli ngelakokenca. Oke. Jadi enda adi kami, perlu memang iperjelasndu ka mulihi, Bang, kerna dewasa i bas rukur, tapi i bas kejahaten bagi anak-anak min. Sebab i bas kitab 1 Korinti enda, Paulus berusaha menekanken bahwa bagi kataken pendeta Barus ndai, adi kita enggo ersada ras Kristus, kejahatan e aturna ieliminasi, labo hanya sekedar iminimalisir, tapi ieliminasi i bas pendahin pelayanenta. Makana imohonken kami man abang kami, Pendeta Ginting mergana, coba tolong lebe iturikendu ka mulihi man kami, Bang, kai nge maksudna i bas perpulungen e dewasa i bas rukur si mehuli, tapi i bas kejahaten bagi anak-anak min. Oke, e saja ngenca. Bujur. Ya, bujur, turang. Kuakap dua saja ya, adi la lit si deban. Jadi, ise lit? Enggak ada ya. Jadi enda kuakap perlu penjelasan pendeta, mungkin banci jelaskenndu, bujur. Ya, bujur man banta kerina, ma si begi denga kita enda. Ya, apai kari si megisa, ia dat pasu-pasu me bage, si la megisa mulih ka kere kosong. Ya, i bas teks enda, memang sada persinget si ikataken oleh Rasul Paulus man perpulungen si lit i kuta Korinti. Kuta Korinti enda bagenda jelasken kami, ia memang jadi sada ingan si strategis, jadi kota perdagangen, si erbanca meningkat ia secara ekonomi. Janah biasana adi meningkat i bas ekonomi, erteremna jelma reh ku je. Erbage-bage macam latar belakang jelma si reh ku kuta Korinti. E maka, sehubungen ras pertumbuhen tah pe percepatan i bas erbage bidang si mehuli, bidang si deban pe turah ka, termasuk pe i je soal kiniteken, soal agama-agama, soal pemahamen-pemahamen si dekah ras pemahamen-pemahamen si mbaru, enggo campur je kerina. Istilahna banci kataken enda maun-maun bagi kirik bas taduken, enggo sitipaken je kerina, lanai erpepah. E maka, itekanken Rasul Paulus kal soal kedewasan kiniteken. Soal kedewasan kiniteken. Uga kin kedewasan kiniteken si imaksudken Paulus? Ndai ikataken i bas ogen enda, kerina si lakoken kita i bas tengah-tengah geluhta si tep-tep wari, enda patronna, iketenna, e me irakut ku bas Kristus. Adi irakut ku bas Kristus, berarti biak-biak Kristus e nge si lebih dominan bas geluhta. Adi biak Kristus lebih dominan bas geluhta, semangat rela berkorban, semangat lebih memahami, semangat i bas mengayomi ras si debanna, bage pe kesabaren turah bas ia, e kap kalak si dewasa. Beda ras danak-danak. Adi danak-danak belum memiliki pertimbangan. Ia polos, ya, polos. Anak-anak enda kai pe bas pusuhna ndarat. Maun labo tehna pas ntah lang, tapi pokokna ia polos. Dari segi kepolosan anak-anak pe, bage kang nina Tuhan, adi atendu masuk ku bas kerajaan surga, maka ketulusenndu ngaloken kerajaan Dibata e bagi danak-danak, nina ka nge. Janah i bas paksa enda kataken Paulus, "Adi marenda kukataken man bandu alu kata-kata si lemah lembut, kubereken man bandu susu," nina. Sebab kueteh merampek denga kinitekenndu, e maka gundari pe bage denga kang kubereken man bandu, sebab adi kuban pe kata-kata si keras, lenga ka bo teralokenndu, nina Paulus. Jadi situhuna lit i je penilaian si idah bahwa seiring dengan percepatan kemajuan i bas Korinti ndai, la berbanding lurus ia ras percepatan pertumbuhan kiniteken. Nah, enda ngatakenca banci kari bas pikiren kalak, adi enggo meriah je jelma, gua pe enggo dewasa kiniteken jelmana. Langa tentu. Langa tentu. Adi soal kiniteken, ja pe banci bertumbuh, ja pe banci turah. Enda sitik kal cuplikenna kukataken, sentabi. Pertua diaken i rayon C ras pertua diaken i rayon A, ai adi kebiasaan ku mimbar banci nge mantapen si bas rayon C, ula megelut kakakku enda, ia nggo rusur ku rayon C mekin. Engkai? Sebab adi rayon C banci khotbah ia tiap bulan pertua diaken e. Adi rayon A banci lo pernah khotbah. Nah, banci lang, banci kang lit khotbah ma bage. E maka sitik pernah ingan PI marenda bas klasis deban, khotbah i rayon A nari ku rayon C, nina si rayon C nari, "O pandita, kai? Ola kin suruhndu si lajar-lajar ku jenda khotbah," nina. Sebab rayon A nari ia, tapi jah ia pertama khotbah. Lajar-lajar nina. E maka soal tingkat kedewasaan enda si maksudken Paulus, adina bas soal kejahaten bagi danak-danak min, ndai tamaken kami bas istilahna, labo perlu kita terampil berbuat kejahatan. Bodoh saja pe kita lo dalih adi soal urusen kejahaten. Bage maksudken Paulus e. Tapi adi soal kiniulin, si mehuli, si ngena ate Tuhan, ahli min kita nina. Ai kap e. Nah, penungkunenna, uga kita sebagai kalak si erkiniteken, maun-maun la terbedaken kita keahlinta. Bas si mehuli e pe kita beluh, bas nokoh-nokohi e pe kita terampil. Serayan ka nge kita, tentu je jadi persinget man banta. E maka, gelahna min banci bangunen Dibata enda erbelinna, kita enda ma bangunen Dibata si nggeluh. Labo mungkin banci bangunen Dibata enda banci mejile megah si ban adi la kita berkaiten, berpauten ras bangunen-bangunen Dibata si deban. Si kerjangen Dibata nge kita kerina nina Paulus, e maka bertumbuh jah, bertumbuh je, bertumbuh jah, kerinana lit keterkaitenna, maka bangunen Dibata e erbelinna sebagai bangunen si nggeluh. Ibarat bangunen enda pe adi la kin keterkaiten ia palasna, dingdingna, tarumna, ras si debanna, tentu labo banci enteguh. E maka, si ikataken Paulus ndai, tentu labo lit i je Paulus, Apolos, Kepas, Kristus ras si debanna. Ah ndai hanya si niramsa ras si nuansa, tapi yang paling penting adalah si peturahsa, irakut kerina ku bas Kristus. La perlu kam teraku-aku, nina Paulus man perpulungen e. Ban aku je maka mantap ah ndai, ban aku je maka hebat, ban aku je maka banci termurmur ningen, lang, adi la Dibata campur tan, kerina labo banci mejile. Nah, enda pernyataan si terakhir enda perlu man banta kerina, sebab megati tanpa sadar pe kita bas perpulungenta, serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, banci ka nge keakunta i je lebih tinggi. Maju perpulungen e, banci kang kita siakap si hebatna, padahal ncalani kita je enggo terhebaten asa si ndai. Sadarlah kita, ya, sadar kita. Kita siakap mon si hebatna, tapi nca lanai kita je, banci percepatan kemajuan kalak lebih berlipat-lipat asa nca kita je. Engkai? Sebab kita nge je kapndu sumber konflikna. Adi nina Pendeta Krismas, "Kam beguna je," nina maka tehndu. Adi kita ngusur banca la siangkan bas perpulungenta, "Kam beguna," nina. Adi begu, la banci bas gereja, pelaweslah begu e me bage, bage mia. Endam kuakap, Pendeta. Bujur.